Edelman Takaniwalan. Iyan-a si Lloyd Nathaniel Carino. Daw iyan-a si Bea Juliana Luminda. Tagrepresentar. Dini ta talakad. Kultura ta ipakilala. Sa panulundon na iyan sugilanon ku hindukoy na puon. Iyan i naghulma ta kanyu isip kautaw-utawan dini ta kalibutan. Nagkonekta ta kanyu duon hu karaan, payanaon hu unahan ha panahon. Bisan pa man hu kabag-uhan iman hu panahon, tanatun-an ta ha sakanit ha tradisyon, ini kagihan daw mga kinaraan, anam-anam-on igkalipatan. Kinahanglan ha buhatan ta hu aksyon para maipreserba daw ha di malipatan sakanit ha tribu daw kultura. Inilahan ta hu importansya sa mga laastaw, pinaagi hu paghununa hu mga kaagidan, pagpadayon hu tradisyon, daw pagpasa ta inon hu maabot ha henerasyon. Pinaagi hu kanit ha binuhatan daw abilidad, kinahanglan ha protektahan ta sakanit ha tribu daw kultura, para ha di hai malaag ta iyan hai makapabilin ta daw tumatak ta kasingkasing daw huna-huna taw. Pinaagi hu kanit ha kanta, sinayawan daw hu pagsala, tigpasundayag ta ku inu sakanit ha pigpuunan daw ku kin-ugi gayod. Sa mga sulundon taw, ku nada i maaha hu mga libro, pabuhi hai. Duon hu dakaka hu mga kailawan na tagpadayon hu kinaraan ha mga dula, duon hu mga kanta dan daw mga istorya ha tag-awiton dan hu maabot ha panahon. Kinahanglan ha ipreserba ta sakanit ha tribu, kultura daw kinaiyahan. Hiling hu pagpamula, kinahanglan protektahan daw amumahon ta sa kinaiyahan. Ha di ta dagmalan ta iyan hai sabuwa ha tag-ila kanit hu kinabuhi. Hagiton ku inyu alan, magsabuwa koy hu pagpreserba daw pagprotekta hu kanit ha tribu, kultura daw kinaiyahan. Ta kanit man hai ha responsibilidad para magpabilin ha buhi daw ha lumambu pa para hu sumusunod pa ta kanyu alan.